Peue-peue 120. Kubayang jih droe ku. Meunyoe peue-peue 120, meunyoe timbak nibak udeh lôn. Meuranté beusoe jih nyan. Meuranté batée, hai pajoh nibak udeh. 120 ribée. Tapi nyang trok bak rumoh geutanyoe, nyang keu kon meuranté nyan, Teungku. Watée phon trok timang jih, poh 8 beungoh trok timang, poh 9 ipéh meunoe timang, poh 10 meunoe papeuen. Ipajoh lé bui gampông. Tayue mat rumoh-rumoh rehab, krike pajoh, krike. Kiban uet krike nyan. Nyan watée bagi zakeuet fitrah, na pancuri, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Nyan watée bagi zakeuet fitrah, nyang keu hak fakir 3 aré singoh jeuet boh lam kantong kréh kroh. Keu hak fakir, keu hak miskin lam kantong saka mantong dua neuk. Keu hak amé, ongkoh keurija, hak ék puwoe Teungku payah puwoe ngon becak, kon pancuri nyan. Haram jadah. Nyan tiep thon, tiep thon, imeulumak aju ngon atra fakir, uet aju, uet aju inan. Ha? Na, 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 oknum, ya kan? Teungku Imum. Na di Aceh, peue peugah, nyan saboh bagi ka peumeuklé, hak ma geuh nyan. Pajoh ju pancuri. Lam Ramadan ka ceumeucue, maka hana utak. Maka jih kupeugah sabe beusadar, geuyue jak beuet keupeue Teungku, supaya kita tahu nyoe hak gob bèk lé kucu. Neueu thon keu thon Teungku. Na ureueng gasien bagi zakeuet fitrah kiban nyang kheun pikeran awak nyan. Enteuk nyang jeuet keu panitia amé zakeuet fitrah ka, nyang jeuet keu awak keureuja-keureuja, nyang keu panitia keudroe-droe. Itu nyoe, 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 kam dong, kam dong, ka. Nyan meunyoe teumpat hana roh lam sidroe Teungku, mupép-pép sampai beungoh uroe raya. Bak traweh meusimalam tan deuh eungkong nyan, tapi bak fitrah gobnyan panitia. Peue urusan nyan? Nyoe ka kaco di Aceh, ka kaco, hana soe peuteutab nyoe. Maka lôn peugah bak droeneuh, ukeue nyoe, meunyoe model-model meunan lom Teungku, meunyoe model meunan beuh, lôn ék kutanggong jaweueb Teungku. Nyang ka kupeugah nyoe ék kutanggong jaweueb. Ngon soe meurusan ngon neugara, peue ngon agama, ha, enteuk tapeuteupat. Ukeue nyoe meunyoe mantong beujalan praktek-praktek pajoh atra fakir dan atra miskin, bèk lé neujok zakeuet u meulasah. Bèk neujok bak beudeuk keudeh peureté pancurian. Ho ti neuba Teungku, teueu keu droeneuh nyoe hak fakir, neujak jok ju hak tuboh droeneuh keunan, langsong neupeujok ateueh gobnyan sah. Keupeue tiep pumpeuen tiep thon lagèe nyan Teungku. Ibagi Teungku, meunyoe keu syara ma droe, adak-adak na bacut Teungku, ipeuroh ju lam miskin. Jeuet olah inan, ipike jih kon aturan agama nyan. Hana yo. Meunyoe ureueng ka troe ka dok that ngon eumpeuen hareuem, nyan hana jak teumike nyan. Teutap uet hareuem. Nyan model awak bagi zakeuet fitrah, ikei cit mamah-mamah, kuteunak ai mi kuteupue. Teuingat droeneuh nyang cu péng timah nyang 271 triliun, na teuingat na? Harvey Moeis. Hai man kèe kon cara ma ku nyan. Harvey Moeis nyan. Dét na nicu péng neugara Teungku, aman-aman, ikei maté teubiet dari ruang persidangan. Ha? 6 thon siteungoh. Nyan keadilan kan hana kan? Tapi syara geutanyoe nyang pat di Jeunieb baroesa, lôn lakèe meu'ah. Ya, terutama kepada keluarga korban, ya, sama-sama kita doakan mudah-mudahan diampuni segala dosa dan diterima amal ibadahnya. Nyan syara teuh nyang di Jeunieb nyan. Ya. TV saboh Teungku, meuninggai teumpat ipoh. Pat nyang cu péng neugara meuploh meuratusan triliun, aman. Ameudeh nyang leubeh-leubeh teunaga Teungku, ya teutap siat pancuri-pancuri péng nanggroe, ka ci poh siat. Nyoe saboh TV. Kon tabela beuh, maaf. Kon bela. Pakon han tatanyong lé putra, pakon seubab roh bak geuceumeucue. Kadang-kadang bak roh gobnyan breuh hana i rumoh, kadang aneuk sakét hana ngon ba. Kon jeuet tainterogasi. Apapun kesalahan manusia, apabila tacok tindakan tapoh sampai maté, teutap 100 boh unta. Nyan neugaréh. Man tapi iceumeucue, iceumeucue keuh na huköm lam Islam, kon geuyue poh gob sampai maté meunan. Memang tanyoe profesi urusan tanyoe memang kèe kuteumé ureueng ceumeucue teutap kupoh maté. Jak ju Jakarta siat kujai-jai cu péng. Kujai cu péng ideh ka poh maté siat. Itanyoe peuleumah bosoh inoe-inoe di Aceh. Reman kèe, reman kèe. Ideh tambah. Trép. Ngon taudép lam donya, barangkali manusia jeuet, barangkali ureueng jeuet. Taruhlah Nabi Allah Adam alaihissalam kan umur beliau kan 1000 tahun kan? 1000 thon. Kurun Nabi geutanyoe mantong sampai uroe nyoe ka 1400. Kiban keu Nabi geutanyoe, Nabi Allah Adam, manusia pertama yang diciptakan Allah. Dum na trép ka beliau wafeuet. Artinya trép that tapreh kiamat donya ideh di alam barzakh. Dan meunyoe beukal niet, itu kan bisa disimpulkan atau dicontohkan ya, lebih kurang. Tabeudôh inoe taneuk jak meurantoe ho nyang tajak. Péng tanyoe dua neuk, hana persiapan. Teuntèe saja watèe trok u teumpat rantoe nyan, Keuwalahan tanyoe, péng ka abéh. Teumpat talakée hana. Karena kan manusia ini, "Idza mata ibni Adam inqata'a amaluhu illa min salasi." Putôh amal geutanyoe ketika ka berpindah alam. Hanjeuet lé Teungku, taneuk seumayang dua rakaat hanjeuet, taneuk meuseudeukah hanjeuet untuk kita untuk menambah bekal, kan hanjeuet lé. Makanya mantong na kesempatan, Bapak Ibu hadirin berbahagia. Ha, bék gét-gét nyang ka-ka Teungku. Teuh nyang ka-ka, na manusia nyang ka neuwoe bak Allah, pasti mereka itu dalam penyesalan, pasti, barangkasoe ureuëng. Ka jeuet reutak geutanyoe Teungku, reutak sahabat Nabi menyesal, menyesal. Karena merasa kureueng. Karena ureuëng meuninggai Teungku, geutanyong watée geulakée balek u donya, neutanyong lé Allah. Seandai jih lôn bri udeb gata 5 minét, lôn peuudeb lom. Peue takeureuja? Lôn keumeuk seudeukah, ya Allah, beujai. Pakon? Barô lôn teupeue udeb noe rupanya balasan tameuseudeukah lam donya. Uroe nyoe tateupeue tanyoe na tajak beuet kan? Ilmu pengetahuan ada, na tajak bak ceuramah, bak dakwah, na geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Tapi untuk bekerja, untuk mengumpulkan perbekalan, nyoe leumoh. Padahai keperluan untuk droe teuntée. Ka jeuet na aneuk, na peurumoh, peue na teuntée tingat? Gohlom teuntée tingat, Teungku, meutujoh uroe tingat, barangkasoe kan? Tujoh uroe klik-klik lé nan abéh hana muoh ngon Pak Geuchik. Ya kan, bék geutanyoe lé Pak Geuchik, "Ka meulakoe keumaté hana kaklik, geuklik lah siat." Óh lheueh nyan soe jak klik lom, ya? Pulo mé ureuëng inong nyang lagak-lagak bacut meusawa maté lakoe. Galak raya, ya preh tanyoe nyan, ya ho kalau uruek. Kadang simeuntong udeb geutanyoe Teungku ka jalan SMS, tateupeue tanyoe, ha? Tanyoe pileue teunggi-nggi kadang-kadang. Nyoe cukup bahaya nyang udeb nyoe, mi meutuah. Makanya persiapan, pajan menyesal manusia nyan watée ka hana trok sie Teungku. Teuh hana trok sie. Menyesalnya orang yang sakit, orang sehat, engkau watée sakit. Watée sehat meutingat dan dota ibadat. Watée sakét cit ka tingat. Keupeue meunyeusal Teungku, taneuk balek meunyoe na puléh lom, meunyoe hana? Itu perlu dipertimbangkan dalam udeb nyoe, mi meutuah. Peureulée. Barangkasoe, baik droeneuh, lôn, siapa saja. Karena semua kita akan menemui ajal. Mandum treb ngon awai sagai. Soe nyang awai, soe nyang teulat. Tapi intinya, semua kita akan kembali kepada Allah. Karena kita asal muasal dari Allah. Idéh asai, maka kembali keudéh. Hana lom aneuk manusia Teungku nyang tumpang langét lam donya beuh, hana. Ha, meumakna hana maté-maté, hana. Hebat that Fir'aun Teungku, keumah idéh. Karun lagak, kuat Karun. Namrud, seb harta melimpah ruah, imat kekuasaan luar biasa. Tapi keumah idéh. Peue geutanyoe nyoe? Tajak ukeue u likot lé surot nyang tatuoh that. Maté tu nyang peureulée peugah. Maka Bapak Ibu hadirin berbahagia, neukalon mi. Maka kan, rumoh sakét peue nyang Avicenna, lôn teuingat lôn. Nyan rumoh sakét Avicenna nyan Teungku, cukup rayeuk peulajaran. Nyoe Teungku. Pakon beurumoh sakét nyan Teungku? Karena toe seumeujid. Seumeujid Al-Furqan kalau saya tidak salah ya, seumeujid Masjid Lhok Awe nyan, toe di samping nyan rumoh sakét. Nyan peulajaran ubé raya. Maka jih meunyoe na ureuëng nyang beu-o-beu-o ibadat Teungku, nyan tahu teukenan. Bang, tuboh sehat. Masjid nyang pat han teuka neujak kan? Maci neujak neujak eu lam kamba nyan, padum droe ureuëng nyang ka geuneuk jak, tapi han jeuet jak lé, nyang keunan eu. Apalagi watée ikumandang azan Teungku bak masjid nyan, nyan leungoe su lam rumoh sakét. Ureuëng lam rumoh sakét nyan jimoe. Ya Allah, nyoe teukeudi lôn sehat, lôn nyang azan, ya Allah. Watée sakét. Watée sehat, keu azan beungéh geuh. Nyang keu nyan geutanyoe manusia. Maka jih hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mumpung umu mantong neubri lé Allah, kesehatan mantong na, pergunakanlah sebaik mungkin. Karena kesempatan hana trok dua goe, nyang meuneupeuti. Kesempatan hana trok dua goe, tiga teupeu kan? Sehat dumpeue tiga. Ôk nyang itam nyan tiga tagai cuma itam. Óh ka putéh Teungku, barangkali jeuet tapoles keunoe pot teutap putéh. Igoe nyang ka teulhoh nyan, barangkasoe tanyoe na kan, gigoe kan, bék ilée tapeugah nyang teulhoh, bék ilée tapeugah nyang teulhoh. Gigoe keunan nyang model brok nyang pajoh gigoe bacut-bacut nyan, neuci seutôp that tapeugah, bék lé ka nyoe kah, bék lé brok, ci seutôp that. Tapi kan uroe nyoe Teungku keunan, dokto igoe nyan jeuet dicor, ipeugah icor nyan. Icor kon keunoe rot, di dalam ieu cit. Hana peue teuseutôp nyoe, memang keuteuntuan bak Allah. Tiba masa selesai udeb nyoe. Nyoe keu nyoe filem nyoe. Ha? Beutatupeue nyoe, tanyoe teungoh tameu'en filem nyoe. Sutradaranya itulah Allah. Allah sutradara, ka lheueh neupeugah lé Allah, nyoe meunoe lam ileumèe lôn, nyoe meunoe kah ka udeb sekian thon, eunteuk bak umu 25 thon ka ipok lé moto, bak umu 40 thon, eunteuk ikeu ié lé keubeue rhot lam lueng, bak ateueng blang maté. Nyan ka na mandum. Tinggai geutameu'en-meu'en sagai teuh, iteupuk lé gom teuh. Nyan teupuk nyan jeuet tahindar, han jeuet, ka lheueh na keuteuntuan bak Allah. Mandum ka na. Makanya, jalan geutanyoe mi, pergunakanlah jalan nyang ka lheueh meuaspal neumita. Jalan nyang ka lheueh meuaspal, bék lé jalan rabak buton, nyang jalan-jalan nyang reuleuek, bék meunan, hék that bak tajak. Toh jalan nyan Teungku, jalan menempuh akan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu Wa Taala, supaya terselamatkan geutanyoe dalam udeb menuju ke nanggroe akhirat kelak. Salam ma'assalam, sama-sama Geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dunia wal akhirah. Habibina wa syafi'ina wa dzukrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama geutanyoe tameudoa, tameulakée bak Allah. Ya Allah, limpahkanlah karunia, gaséh sayang, rahmat, nikmat-Mu, ya Allah, kepada Nabi yang kami cintai, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Engkau curahkan kepada keluarga, lagi para sahabat beliau sekalian yang mulia. Demikian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Han tuwoe geutanyoe kepada ulama zaman, bil khusus ulama Aceh yang kita cintai. Ureuëng syiek lôn, saya ka meuceukeut keunan do nafah. Han tajeuem peugah pih. Neukalon mi na teuingat droeneuh, umi lôn, droeneuh bék lé tahe neuh tulông ka jeuet nyang ka jeuet. Meuseunia peupah that ngon gamba nyan, kiamat donya hampah. Ya, ureuëng inong kok hék bab-bab nyan geuh. Watée phon tatamong geuh setir, bunoe na geudong bak pintoe droe tadi. Geupeugah nyan nyang pat moto teungku. Kon teungku nyan ijeng ku putéh nyoe itam that ureuëng nyoe. Sidroe kudu kudeungoe. Dan lôn turi kak nyang mantong lé mantong inan ka geuwoe nang teungku nyan. Cukôp meuramah teuh. Nyang keu nyan laju keudeh, meuteung nyan teungku ka keunyoe laju keudeh. Pokok jih kana dakwah tanyoe ka jalan ka jeuet lah. Untuk masalah teungku enteuk tapeuteumpat lom. Ya, beuna mudah mi meutuah. Mi lôn keumeung tanyong bak droeneuh, droeneuh thon 2024 baroesa mantong udeb nyoe? Baroesa thon 2024. Mantong, alhamdulillah. Na teuingat droeneuh padum droe ulama neucok pulang lé Allah lam thon 2024? Na teuingat? Na teuingat? Berarti ka maté. Nyoe keuh maka lôn tanyong, dum ulama meuninggai ngon han teuingat nyoe. Ubé teuingat lôn mantong mi bah, ubé teuingat lôn mantong. 2024. Nyang peurtama neucok pulang lé Allah Abu Keumala. Nyang keudua Walid Husaini Aceh Besar. Nyang keulhée, peukheun Abu Lamkawi. Peukheun Ayah di Jeunieb keulhée. Ayah di Jeunieb nyang keulhée, nyang keupeuet Abu Lamkawi di Pidie, nyang keulimong Abu Madinah di Aceh Besar, nyang keunam, Abuya Abdussalam Aceh Selatan. Oh, nyan ni aju nyang keutujôh teungku. Ureuëng-ureuëng gét neucok pulang aju, teumasok yaitu, Ketua MPU Kabupaten Bireuen. Nyang keulapan, na mungkin semua kita kan mandum na takalon bak media sosial. Gurée geutanyoe bersama nyang teungoh neubuka pembukaan Isra wal Mi'raj, nyang teungoh neubeuet bak masjid, nyang reubah tiba-tiba neuwoe bak Allah. Nyoe nyang gét-gét neucok pulang mandum, keu mandum gurée-gurée kamoe para alim ulama dengan satu kalimat, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Ya Allah, tempatkan mereka di sisi-Mu, ya Allah, sebagaimana kinerja, jerih payah, kiprah mereka, yaitu mengajar kami, mengajak kami, yaitu kepada jalan untuk mengenal-Mu, ya Allah. Uroe nyoe ka awai neucok pulang lé Droeneuh, maka, ya Allah, bahagiakan mereka di alam sana, ya Allah, ngon doa-doa kamoe nyang beumeunan. 2024 dah keutujôh droe teungku ulama, ulama geunaséh Allah ka neucok pulang. Ya, kan pernah saya sampaikan kan, na lom kan? Ini kalian bak 2025. Ya Allah, lampu rayeuk neucok pulang, neupeuleueh lé Allah. Ada apa ini? Putra lé. Itu nyang bék tanggap sepele mi dengan meninggalnya alim ulama, zulmatun fiddin, ya, mautul ulama, meninggalnya ulama nyang ka geupeuleueh lampu keagamaan lé Allah. Semakin uroe ileumé nyoe semakin berkurang, Umi. Kurang, keberkahannya semakin berkurang. Pengetahuan pun memang makin ramé teungku, tapi pengetahuannya semakin berkurang, hai tem saban. Nyoe keuh cara Allah neucabot ileumé dalam dada hamba neuh dengan cara neupeuwafeuet alim ulama. Bak uroe nyang sama, nyoe nyang sedih that. Abu geutanyoe, Teungku Haji Usman bin Ali, Abu di Kuta Krueng. Demikian Abah Asnawi bin Teungku Ramli, bék salah lôn. Oleh nyan, di hari yang sama juga, na aneuk murid Abuya, alumni Labuhan Haji, di Blang Keujren lhée. Barô, barô. Dewan Guru sidroe ureuëng alim di Dayah Paloh Gadeng. Nyoe parah teuma meutuah nyoe. Meunyoe taeu peugateun aneuk manusia di Aceh, meunyoe taeu minyak, saya mohon maaf. Geutanyoe sunnah. Sunnah ateueh geutanyoe masyarakat, ya, untuk mendoakan. Tameulakée bak Allah, ulama-ulama geutanyoe di Aceh, nyang sakét beuneubi puléh lé Allah, nyang sehat beuneubi teuga lé Allah, beu neubimbing geutanyoe, itu harapan dan doa kita masyarakat Aceh. Tapi takalon peugateun bansa teuh uroe nyoe mi, ya, na lom ulama nyoe nyang neucok lé Allah. Nyoe keuneuk peubiyeu tanyoe lé Allah, nyoe ngat tampake, ngat tameuklok. Ureuëng ka jiôh teungku. Ha, keu ulama han that lé soe deungoe. Ka neupeugah meunoe lé ulama, siat karena na keupeuntengan kan? Lagée nyan ka trok heuet di jih, ulama-ulama dia singkirkan. Bak manusia jeuet ka baleuet hai gam hai, tapi Allah deuh neukalon. Dit na ka peumulia geunaséh lôn, oh han geutueng, bék ka seueb, bék ka peulikot, ha, bék ka keubah, kucok pulang mantong. Cok dulu Allah saboh-saboh, peue tinggai? Tinggai tapreh nyoe. Teuma peue tapreh? Tapreh teuh geupriek-priek donya nyoe lé Allah. Putra nyang ka meuyum that di ateueh rhueng donya, melainkan para alim ulama, Teungku, nyang setia mereka tiep-tiep malam neuklik neurok ie mata, "Ya Allah, neupeujiôh bala di Aceh." Neudeungoe lé Allah, karena teumakot neuh. Ha, nyang paleng teumakot manusia keu Allah itulah para alim ulama, yang menyatakan juga Allah. Allah nyang peugah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang hana lé ureuëng nyang teumakot keu Allah, artinya geutanyoe nyoe kon hana meuteungoh pike geutanyoe ureuëng Syiah. Nggih geutanyoe, geutanyoe maksud jih kon droeneuh, roh lôn peugah. Neukalon meuninggai alim ulama mi, kon ureuëng Aceh mantong klik. Ban sigom bumoe Allah, baik itu na geujak beuet langsong atau hana, baik geuturi na pernah geujak mumat jaroe atau hana, teutap klik. Bumoe, langét jimoe, meuninggai alim ulama tu. Ha? Kon ureuëng Islam mantong, ya. Nasrani, Nasrani, ulama Aceh meuninggai iklik. Walau tidak semua, iklik nya. Iteupeue ureuëng leubeh. Ureuëng leubeh dalam pandangan Allah, iteupeue lé awak Nasrani, imoe tu. Nyoe keuh nyoe tanda ureuëng leubeh lam pandangan Allah. Neukalon Abu di Kuta Baroe, sit tajeuet kheun, Abu, tajeuet kheun. Leubeh keumuliaan neubri lé Allah keupada beliau. Neukalon ureuëng seumayang nunggu lagée ureuëng teungoh geutawaf di Ka'bah, subhanallah. Cit roh tamoe nunggu. Dek nan Allah teuh neuk peumulia. Itu ulama. Nyoe malam nyoe nunggu hana pre ureuëng mantong neumoe. Karena neuteupeue efek daripada meninggalnya alim ulama. Orang mengerti. Geutanyoe bék merasa santai. Ulama meninggai ramé ureuëng klik nunggu beda ngon maté nyoe. Saya tinggal duduk-duduk, tinggal duduk-duduk bak kedai, tiba-tiba terus informasi, soe meninggai, Engku Putéh. Engku Putéh nyang dakwah-dakwah nyan. Meunyoe na ureuëng lam kedai 20 nunggu, meunyoe na iklik nyang keudroe, sidroe, meunyoe na iklik laén, ikhém. Ikhém, ai bayeue kupi-kupi seunang that. Ikheun lé awak nyoe, kureueng aja kah. Engku Putéh meuninggai ka khém kah. Oke, bang Engku khém kah. Asai gobnyan dakwah, siat teuntangkurak kée saja keunong. Ikan meunan kan, nyang geutanyoe, tapi alim ulama tu. Di mana saja antusias masyarakat, kecintaan masyarakat Aceh kepada para alim ulama. Apa yang kita tanam, itu yang akan kita tuai. Nyan hana nampak piteuk tu. Gét tapeutimang droe teuh, gét tapeutimang agama Allah, dinilai uroe nyoe lé masyarakat sebagaimana daya tarik dan kecintaan itu akan timbul. Apakah watée sakét, apakah watée meuninggai, tetap ureuëng berbondong-bondong untuk niat sedekah doa. Mulia, ya Allah. Nyoe meunyoe ulama lom neucok lom lam buleuen nyoe, lam thon nyoe nam padum droe teuh, nyan tapreh ju geuyok-yok lé Allah Aceh. Klo-klo that ka manusia. Wajar. Seolah-olah hana lé cocok, ha, menurut Allah, menurut kita analisa kan, bak Allah seolah-olah hana lé cocok lah. Teuh, nyoe geunaséh lôn, ureuëng bi peringatan, ureuëng bi naseuhat, tapi han tadeungoe lé kan, hana peue cit ka udeb sabe keudroe-droe keuh. Hana cocok pih lôn keubah inoe, sabab hana ka deungoe keupeue teuma, lôn pinah mantong. Saboh, saboh, saboh. Ureuëng syiek lôn neupeugah di droeneuh, "Teungku, na ramé mantong ulama di Aceh?" Hana. Lôn beurani lôn ék saksi tu, hana ramé lé tu. Baik itu yang masyhur atau yang tidak masyhur. Karena ilôn lôn telusuri di mana na ulama tu, walau hana masyhur lôn datangi, oh, nyang pat ulama. Bahkan na neurekom lé Abu geutanyoe di Kuta, di Samalanga na sidroe teuk ulama nyang teusom tu. Na, umu 100 leubeh ka. Bék salah meunyoe kon 110, 115. Kôb tari ureuëng teuga lom. Teusom tapi hana masyhur. Soe nyang rekom keunan? Abu di Kuta. Allahummaghfir lahu. Na mantong. Tapi intinya tidak ramé lagi tu. Hana ramé lé. Yang seleting, ya. Seleting-leting ayah di Jeunieb, seleting dengan, ataupun leubeh tuha Abu di Kuta. Nyang meukeusut nyang kurun-kurun nyan lah, ya, baik nyang leubeh bacut atau nyang kureueng bacut, nyan leting nyan Teungku, nyang alumni Samalanga Mudi, leubeh kureueng Teungku, nyang taturi lé geutanyoe, meunyoe na tinggai nyang keupeuet droe teuk. Nyan nyang alumni Samalanga mantong. Ha? Alumni Abu Najis, peuet droe teuk meunyoe na. Abu Mudi, Ayah Caleue, Walid Nu, tu droe teuk keudua tu. Nyang keu nyan teuk tinggai ni. Laén bu? Hana lé. Oh, neupeugah droeneuh kan banyak ini kan sekarang generasi-generasi kan banyak di dalam dayah-dayah tu. Peue ka teuntée jeuet keu ulama mandum ya? Nyoe akhé teuma Teungku piôh, akhé teuma nyoe. Ureuëng nyang pike keu agama ramé, tapi nyang keu agama nyang niet Teungku. Neutuléh nyang ata lôn peugah. Meunyoe kon teuh neumeurumpok ngon lôn. Nyang pike keu agama kok ramé, nyang keu pike-pike sagai. Pike nyoe teuk, nyoe meunoe, berarti nyoe nyang kureueng, nyoe teumpu keunoe. Tapi nyang peubuet keu agama, beujalan agama, seumaken dit Teungku. Nyang pike teuk, nyang keu nyang ka neucok-cok pulang nyoe. Nyang ka neucok pulang nyoe. Meunyoe di Aceh Utara, na Walid di Lapang sidroe. Di Paya Pasi na Abu geutanyoe nyang mulia. Nyang turi-turi mantong. Alian kape? Ukeue nyan teuma akan timoh perdagangan dari sisi keagamaan. Meunyoe kon, eunteuk takalon sama-sama. Muphom agama, tapi untuk bisnis. Muphom agama untuk pike keu pruet. Muphom agama untuk pike Teungku kiban donya nyoe beukuteumé mat lé lôn. Nyang keu nyan ureuëng muphom agama ukeue eunteuk. Maka tameulakée bék roh aneuk-aneuk geutanyoe dan bék roh keuturonan-keuturonan Aceh tameulakée bak Allah. Ya, geutanyoe memang karakter-karakter ureuëng seutôt para alim ulama. Oh, hanjeuet cit keu ulama, tameulakée bak Allah, bék jeuet keu ureuëng nyang lawan para alim ulama. Selesai masalah. Demikian takzim kemuliaan geutanyoe bersama kepada gurée-gurée kamoe, abi, abati, abana, abu, nyang na di seputaran geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang berhadir, semua kita muliakan dan kita doakan semoga diberikan panjang umur oleh Allah dan kesehatan yang maksimal. Amin. Takzim kemuliaan istimewa kepada Abu Imum Syik Masjid Krueng Panjong. Abi yang kita muliakan yang turut hadir bak malam nyoe. Demikian Abu Imum Syik Masjid Pantai Baru. Lheueh nyoe nyan nan gampông ka tuwoe, nyoe ju deh. Pantai Baru. Juga turut hadir abi geutanyoe nyang bak malam nyoe. Mudah-mudahan dengan kehadiran abi dua boh, dua droe Abu Imum Syik yang mulia bak acara geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan diberikan keberkahan acara geutanyoe ni bak malam nyoe. Amin ya Allah. Demikian takzim kemuliaan kepada pimpinan keagamaan, baik imum mukim, imum gampông yang mulia. Ya, sama-sama kita doakan yang sakit itu disembuhkan oleh Allah. Yang sehat lagi dikuatkan oleh Allah. Beuna sajan geutanyoe beuék neubimbing geutanyoe kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian takzim kepada yang mulia Abu Imum Gampông Pulau Blang, laku gurée geutanyoe yang mulia juga hadir bak malam nyoe. Demikian gurée-gurée kamoe yang lain yang mungkin hana mungkin tasebut satu persatu. Ya, intinya semua geutanyoe yang membidangi bidang keagamaan, mudah-mudahan terus dibimbing oleh Allah, diberikan jalan yang baik untuk menyelamatkan umat manusia di akhir zaman. Selanjutnya kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan, baik tingkat kecamatan, Bapak Camat yang kita muliakan, yang turut hadir bak malam nyoe. Demikian dari tim Muspika, baik Bapak Kapolsek, Danramil, Bapak Babinsa, baik yang hadir atau yang berhalangan, bandum kita hormati. Demikian yang kita muliakan, pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik dan Ibu Geuchik dan keluarga. Kita doakan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah tuwoe geutanyoe kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya, chik putéh tuha muda. Geutanyoe tujuannya untuk tabangun gampông geutanyoe beuleubeh berkualitas. Dari sisi keagamaan, itu harapan kita bersama. Demikian kemuliaan, takzim kepada para pemuda, khusus kepada pemuda Gampông Imbudé. Kon dé, ya, ilôn telepon lôn teupeue, peue gampông Imbudé. Lôn baca Imbudé. Imbudé, in nyan tamong. Peue gampông nyan tamong, tamong budé tinggai ku. Memang nyoe in kan tamong, out, keluar. Imbudé, berarti numpang tamong budé tinggai ku. Berarti hayeue gampông droeneuh. Pi meunyoe budé nyan budé, budé meunyoe bahasa Aceh le keudédé teungku. Enggak, maksud jih kon masyarakat, kon masyarakat. Gampông, meusti gampông, kuat imé lé ureuëng dédé kadang-kadang. Bék neucok keu até droeneuh kan, biasa tanyoe tapeugah nan gampông kan, memang cocok neupakai, hana cocok, hai ubah keu droeneuh. Alhamdulillah, para pemuda-pemuda Gampông Imbudé kita muliakan. Istimewa kepada ketua pemuda yang ka neubimbing para pemuda untuk berada pada jalan keagamaan. Intinya, kegiatan yang na dalam acara geutanyoe bak malam nyoe, termasuk yaitu pelaksana, panitia pelaksana acara, nyan droeneuh hana sia-sia buet nyang ka neupeubuet nyoe. Intinya semuanya ada nanti imbalan. Itu dibalas oleh Allah. Ya, kamu tujuan tapeugah keagamaan untuk apa? Oh, tapeusambuet bulan suci Ramadan. Nanti kan apa-apa yang perlu kita persiapkan? Oh, ban ka tapeugah. Oh, meunoe rupanya deungoe lé masyarakat. Dit na pahala neubi lé Allah keu geutanyoe penyelenggara acara. Maka harapan kamoe ureuëng tuha, lôn tuan ya, mewakili daripada ureuëng tuha gampông droeneuh, mengucapkan terima kasih kepada para pemuda yang ka bersusah payah mewujudkan dan menciptakan acara yang lagée nyoe rupa. Harapan kamoe, droeneuh para pemuda-pemuda, kekompakan yang ka terjalin nyoe neujaga. Ya, neujaga ateueh kekompakan sekurang-kurang. Beumeurumpoklah dengan thon ataupun dengan buleuen Syakban di tahun depan, kekompakan nyoe masih terus terjaga. Aneuk muda. Oh, lheueh acara nyoe, lheueh acara dakwah malam nyoe, mulai singoh ju terapkan aneuk muda di meunasah beuleubeh ramé. Malam nyoe neukalon bak sembahyang Isya, meunan neukalon kan? Umi, nan neukalon sembahyang Isya kan, peunoh aneuk muda. Ai lôn kan Isya ka sembahyang keunoe kan, trok lôn sembahyang Isya ilée. Nyoe peunoh memang, sampai troh luwa idong nunggu. Ya, ai lôn mata ulée lôn nunggu, hai dong-dong keudroe luwa. Nyan maksud jih untuk keagamaan. Ya, untuk bidang-bidang keagamaan beuleubeh ramé aneuk muda. Bék neupeuleueh-peuleueh bak ureuëng tuha lé, kon han lé jeuet tapeucaya, kon han lé jeuet tajok bak ureuëng tuha. Artinya kan ini kan roda. Roda yang terus berputar. Ada kalanya mereka nyang tuha uroe nyoe ka hék neubeujuang awai. Nyang peudong seumbahyang watée, limong watée di meunasah, nyang tukang azan, nyang dong imum, ka seb. Uroe nyoe, ureuëng syiek tanyoe ka abéh tuha-tuha. Pergantian pemain lah. Piôh ureuëng nyoe siat, tamaju geutanyoe. Inilah butuh kekompakan dalam masyarakat. Nyang aneuëk muda wajib menghormati ureuëng tuha, demikian ureuëng tuha wajib mencintai para pemuda. Selesai masalah. Maka hana lé centang perenang, hana lé meukotak-kotak lam masyarakat, Teungku, ya. Meunyoe nyoe tatém ciptakan nyoe. Tapi nyang keu tanyoe le ego, egois kita kedepankan, ini akan bermasalah. Ubé lé lôn tanyong bak droeneuh. Neuturi Abu Jahal? Han turi? Nyang neuéh rumoh kadang ngon Abu Jahal kan? Abu Jahal nyan ureuëng paleng gét, Teungku. Nyoe. Nyang keu nyoe barang teupeue droeneuh, nyang teupeue Abu Jahal nyang cukup paleng gét, ikheun keu Nabi. Nyan dudoe. Dudoe keujadian nyan. Nyang keu bak peutimang egois. Nyang keu maka kupeugah lôn, meunyoe egois kita kedepankan, atra gét jeuet keu brok. Nyan ingat. Abu Jahal nyan kok gét, pemuda nyang paleng tampan, paleng teuga, Teungku, bak masa nyan, dan cukup gét akai Abu Jahal. Abu Jahal. Abal Hisham. Tanyoe kana peraturan dalam Islam, ya. Dalam Islam kan ada peraturan ketika keuneuk ék keu pemimpin itu maksimal. Oh, kon maksimal, minimal, minimal. Minimal umu geutanyoe 40 thon. Nyan dari masa jameun ka meunan, Teungku. Watée nyan kan piléh tokoh-tokoh Mekah, tuha peuet nyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe. Nyoe watée nyan piléh tokoh-tokoh nyang umu 40, karena apa kheun ajaran Islam ka berjalan, Teungku. Ka piléh tu ureuëng-ureuëng tuha nyang 40 thon umu. Tapi Abu Jahal, Abu Jahal roh. Lam tuha peuet, lam tuha lapan, roh Abu Jahal. Padahai Abu Jahal watée nyan umu 25 thon. 25 thon, tapi kok roh? Kecerdasan beliau hayeue that bak jalan teumiki. Óh lheueh nyan ureuëng cukup dermawan, Abu Jahal masa muda. Nyan ureuëng kaya, na harta, nyan jak bi-bi makanan ureuëng gasien. Tai nama ureuëng gasien jak bi makanan, nyan Abu Jahal nyoe. Pakon cit dijuluki sebagai Abu Bodoh, Abu Jahlun, Abu Jahal. Pat kalimat nyan? Karena, Teungku, dia menolak kebenaran. Jiteupeue, Teungku, Nabi Muhammad itu benar. Beutôi Nabi Muhammad nyang geupeugah nyan dumpeue beutôi. Keujadian jih, Teungku, malam. Malam awaknyan penasaran ni. Karena penasaran, jak lom tu, jak lom Nabi teungoh neubeuet malam. Jadi alunan suara Nabi watée neubaca Al-Quran, Teungku, teuduek awaknyan, Teungku, watée teumiki. Teungoh malam, lagée tarek, Teungku, lagée tarek. Abu Jahal teungoh malam teungoh duek-duek di rumoh. Watée nyan sok lhée deuh. Tokoh-tokoh Quraisy watée nyan, Teungku, lhée ban lhée teubiet teungoh malam. Lagée dipanggil, Teungku, dipanggil oleh hati untuk jak deungoe peue teuma lé sebenarnya nyang iba Muhammad. Troh keunan, Teungku, di luwa rumoh. Watée geudeungoe Nabi baca Quran, Teungku, meunganga hati nyoe. Keuban kheun bahasa Aceh, Teungku, terpana, Teungku, ngon alunan suara Nabi, Teungku. Peue dalam hati Abu Jahal peue ikheun? Memang hayeue that Muhammad. Peue nyang ibaca lé Muhammad nyan ka nyoe nyan. Watée woe, meurumpok ngon tokoh-tokoh laén, Teungku. Meudawa-dawa di inan. Sampai lhée malam meuturot-turot keujadian nyan. Ka bak keupeuet malam, meurumpok awaknyan. Ikheun lé tokoh Quraisy laén bak Abu Jahal, "Abal Hisham, nyoe kumutanyong bak droen, droen seorang tokoh. Droen seorang pimpinan kamoe, ureuëng nyang meupeungaruh. Kutanyong bak droen. Apa yang telah engkau dengarkan atra Muhammad baca nyan, iya atau tidak? Peue beutôi, peue hana? Nyang ipeugah lé Muhammad nyan beutôi, nyang ibaca lé Muhammad nyan beutôi? Apakah itu karangan dari Muhammad?" Neusi jaweueb siat. Dosu, han jijaweueb Abu Jahal. Keudua ipeugah lé Abu Jahal, "Bandum nyang lôn deungoe teubiet tutur kata Muhammad semuanya itu benar." "Lalu kenapa kita semua tidak mengikuti Muhammad?" Ikheun lé tokoh-tokoh laén, Teungku, kan. Peue ikheun lé Abu Jahal? "Hai mumang hai. Ikei dari jameun bék sampai ikheun lé gob bangai, maka uroe nyoe bék sampai kapeubangai likah." Maksud jih, meunyoe teukeudi lôn kuikot Muhammad, peue ipeugah aneuk buah lôn? Aneuk buah lôn diagung-agungkan, lôn hebat karena jeuet kulawan Muhammad. Maka walaupun Muhammad nyan benar, tetap lôn han akan kuikot Muhammad. Egois. Maka nyan bék na lam masyarakat. Nyoe sifeuet egois, bék ôk leubeh gob babi nan keudeh. Ladôm geutanyoe lam masyarakat udeb, Teungku, nyang peugét masalah udeb, gob bloe kulkas, tanyoe sijuek. Kulkas gob bloe, nyan kulkas dari rumoh, tapi tiep malam sijuek. Kan bangai. Piôh keudeh peunyakét-peunyakét nyan, kaseb. Bah meunan keudeh gob bloe moto, Teungku, neujak lom. "Kan bloe moto, Bang, ya?" "Alhamdulillah, na raseuki, ka lôn bloe ju ilée kan, hai peue-peue peureulée teuh." "Alhamdulillah, Bang. Lôn turot lôn meudoa, mudah-mudahan moto nyoe beujeuet keu transportasi droeneuh keuluwarga kan, beuneupeujeuôh dari bala." Nyan barô ureuëng. Nyang teuka deuh gob bloe moto, Teungku, simalam beungoh han teungeut. Bubu hana pajoh, ié-ié hana meurasa, kan mumang nyan. Kecuali na meukayét utang ngon tanyoe, itu pun boleh cit kan. Nyoe kon sapeue tan. Meumuturi kadang tan tapi gabuk. Nyoe sifeuet-sifeuet nyan ka jeuet neupiôh, Teungku. Neupatéh lôn. Meunyoe hana ka keusaban, hana leubeh kureueng tanyoe ngon ata nyang bunoe teuceurita nyan. Nyan harapan geutanyoe bersama ureuëng sinoe. Neueu lé peugateun Aceh ka model ureuëng rayo lagée nyoe, Teungku. Itanyoe mantong neubi udeb lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Malam nyoe geutanyoe tapeugah acara kan? Tanggai ka pasti tanggai 15. Pasti nyang tanggai 15. Lôn tanyong bak droeneuh. Buleuen padum malam nyoe? Na ureueng carông lam kawan? Buleuen padum malam nyoe? Kiban? Buleuen 7 malam nyoe mi, buleuen 7. Nyang seuôt buleuen 2. Nyang keu buleuen nèk nyan. Kan buleuen geutanyoe nyan. Buleuen geutanyoe buleuen 7 nyoe. Neutong ju daripada buleuen 1. Buleuen 1 peue nan buleuen geutanyoe? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Nyan kan ayah droeneuh nyang jaweueb tanyoe kan, mak droeneuh idéh kan. Keupeue jaweueb lé jih hi cak bangai kèe nyoe. Beuya hana jaweueb jih mandum hi bangai. Alah hana jaweueb lé mayam tuah nyoe. Apa kata jih nyan buleuen geutanyoe mi meutuah ya, hati-hati, hati-hati. Karena sempat beredar kemarin ya, nyoe peureulèe taingatkan kembali kepada masyarakat Aceh, hati-hati. Bukan berarti ban ka kalon ureueng meukupiah ka jeuet tadeungoe, ka jeuet taungut ju, kon. Telusuri lé siapa yang menyampaikan. Baroesa kan watèe tahun baru Masehi. Itu kan sempat beredar, ada video kan? Tahun baru Masehi, tahun baru buleuen 1 baroesa nyan, Januari nyan. 31 apa, Desember, itamong keu 1 Januari 2025. Kan tahun baru kan, tahun baru kafé kan? Ka na statement di Aceh. Ureueng meukupiah, di lagèe kupiah droe, tapi kupiah droe ku. Geukheun lagèe nyan peue? Boleh merayakan tahun baru Masehi, boleh, tetapi secara Islami. Pungo teubari pungo. Ilôn nyang hana seunang nan teuk, droeneuh nyang menyampaikan, neutelepon lôn, kumeurumpok ngon droeneuh keuneuk tanyong that. Dit na horot jeuet teungku. Tarayakan tahun baru kafé itu jelas-jelas menentang teungku dengan akidah. Ngon akidah aju bermasalah. Kiban cara uroe nyoe jeuet tapeugah rayakan tahun baru Masehi, nyang penting beu-Islami. Jadi seolah-olah ke depan ini nantinya di Aceh dumpeue jeuet tapeugah, jeuet tapeugah ma-ma teuh, nyang penting ma syariah. Ka jeuet. Pungo ju-ju nyoe. Ikei teuka meucigok keunan cit ka ilap brok nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe seolah-olah Aceh nyoe teungku lagèe timphan balot. Hana lé u ndeuek alah tabô peue laén, nyang penting ka lheueh mubalot kon. Meunyoe nyoe ka jeuet na ureueng peuteubiet statement tanpa ada bantahan dari pihak pemerintah, enteuk neupreh lom ukeue. Ukeue nyoe jeuet peugöt bioskop, bioskop peugöt ju di Aceh, bioskop boh ju bak ujong syariah, asai ka syariah ka jeuet. Bioskop syariah, enteuk ngeulom trép bacut teuk enteuk kan, meujudi syariah, asai boh syariah ka jeuet ya. Meuzina syariah, jieb minuman arak syariah. Peugah ju puang galak kinoe Aceh. Kèe seulama mantong udép han kuiem teungku. Meuhai hai kupeugah haba ngon seucara gèt-gèt, kuteunak ma keu ka seuleusai kèe. Hai tapike panyang that, meunyoe nyoe hana soe lé peureumeun peugateun Aceh. Neupreh kuota teungku, neupreh peumurtad aneuk-aneuk Aceh. Hana warah. Pikiran-pikiran nyang hana pat pakèk teungku. Keupeue cit niat duek droe meunyoe hai neutuntaskan persoalan-persoalan nyoe di Aceh. Nyang uroe nyoe ka mulai peugöt. Ilôn meu'ah beuh. Nyang pat pinah kamera lôn lakèe meu'ah bak droeneuh mandum. Ilôn bèk lé neupeugah peue laén teungku. Bèk lé neuk peugah syariat bersyariah, peue kheun bioskop meusyariah, meujudi meusyariah. Bèk lé neupeugah nyan. Kiban meujudi meusyariah, lheueh taleueng meja, tapeuduek aneuk judi, taleueng musala, tacok aneuk tasubeh, tameuratéb. Sigohlom tameujudi, tameuratéb ilèe meunan. Ulok-ulok keu agama. Bèk ilèe kata peue laén beuh, ilôn pribadi. Ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Bank syariah di Aceh, lôn gohlom percaya, lôn pribadi. Kalau bukan nanti kita buktikan. Nyang dalam praktek riba pih hana kureueng. Dumpeue uroe nyoe asai ka boh syariah ka jeuet. Sabab ék peulabo droeneuh nyang ék peulabo teungku. Tapi kalau saya tidak, lôn sesuatu lôn pelajari ilèe, han lôn ôt mentah-mentah teungku. Ha ék lôn. Ka sép le ka keunong peungeuet bansa geutanyoe. Bèk ngon gara-gara peugateun-peugateun pungo uroe nyoe. Memang tanyoe mantong join ngon Jakarta, itu payah taakui teungku. Nyan payah taakui. Mantong join ngon Jakarta. Tapi bukan berarti semua yang diberikan Jakarta jeuet taôt. Sareng lah, karena ileumèe. Ileumèe peuamat di tu'on keupiah meutunyok ukeue lam macam macam lain lah, wututa mikir putung mama ke. Umpah tu'um ke kèe. Palak lôn teungku, palak lôn. Hana jeuet bantah lé, peue nyang peugah di Jakarta ka jeuet meunan ju, ka jeuet meunan ju, nyang penting ka jeuet bubu. Jadi nyang tabeuet keupeue? Ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe keupeue lé untuk mita rezeki? Bantah lah. Peugah that bak Jakarta bèk jiôh that ka jampu urusan Aceh, bèk jiôh that. Uroe nyan perjanjian dalam Memorandum of Understanding, MOU, telah menetapkan bahwa kita punya pemerintahan sendiri. Atau keudroe, keupeue cit ka cepluk-cepluk lom lewat. Nyoe kali cepluk lom lewat nyan. Peue nyang teupeugah, cepluk lé BO. Tanpa ada ketegasan meusidroe na toh beudôh lé. Ureueng beuhe cit tan lé. Ka keuh model-model teuteuek meunyan lagèe teuka keuteuek jih nyan. Hana puléh-puléh cara. Peue nyang hana tertib. Ingat kan, Allahyarham Walid Husaini nyan, luasan kubu droeneuh nyan. Ilôn, ya Allah, nyoe nyan karab sering, karab tiep dakwah kusampaikan nan ma beliau nyan. Lôn angkat salut bukon 11 jaroe, 12 jaroe. Nyan meuninggai gobnyan nyoe, watèe meuninggai gobnyan nyoe. Asai teuingat iteubiet keudroe ie mata nyoe. Asai teuingat keu gobnyan iteubiet keudroe ie mata. Perjuangan beliau ikhlas untuk agama Allah. Walaupun posisi beliau seorang wakil bupati Aceh Besar, tapi dikeluar, neupeuteubiet statement nyoe, peraturan yang berkaitan dengan syariat agama Allah. Pat taneuk cok ureueng na dua boh di Aceh neupeuleumah siapa dulu? Nyang keujeuet bèk meuteugah-teugah, asai ka troh keunan, duek bela agama kon. Ilôn ka sering kupeugah kan? Nyang keunan le ureueng bloe Teungku, nyang pike keunoe nyoe tanyoe. Soe pike keu agama. Nyang Walid Husaini neukalon peujuangan beliau, keudè-keudè kupi Teungku, jeuem watèe Jumat mantong ipeuha, geuseup mamai, geusipak mija-mija. Neumita that sidroe teuk nyang hi meunan buet nyang na inoe di Aceh. Nyang mantong udép. Hana soe seumiké lagèe nyan, karena mereka takut ancaman. Le yo takot iancam, yo brat that nanti takot diintimidasi. Nyang keu Allah tan soe pike. Sabab maté enteuk meurumpok tanyoe, le maté tanyoe kan, imè nyawöng tanyoe keudéh u Jakarta lé nyang meurumpok ngon pejabat-pejabat jih. Maka jih yo that awak nyoe keu pejabat. Mandum babah kireueh keu singoh payah ka peutanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyan mantong ka pike ka seuleusai masalah. Meunyoe nyoe hana soe seumiké Teungku neupreh. Neupreh ku, uroe nyoe beredar. Ho ka HP lôn. Aneuk Aceh, aneuk Aceh. Kai pakai palang salib. Beredar kan videonya kan? Na lam HP maka berani lôn sampaikan Teungku. Nyan laén nyan LGBT ureueng nyang merajalela di Aceh. Memang hana deuh Teungku, tapi na, lôn jeuet meusumpah ateueh nama Allah na di Aceh. Ka meusakra perkawinan sesama jenis. Ipeugah gob, "Teungku kalau ngomong harus ada bukti." Ikei bèk bukti ka peugah malam nyoe, kacok budé meuteungoh kutimbak. Ka dok peugah bukti ma keuh, na bukti hanjeuet keu bukti awak ka munafék. Ureueng nyang ka sép munafék hana peureulèe bi bukti Teungku, hai kap bukti-bukti nyan. Maka keuji-keuji meunoe na tinggai ku budé awai, budé awai, budé awai. Budé pih ka kakau. Cukup icah jih keu ku ingat atra nyan, kok dak meunan budé jameun ka mangat that, kok. Ata hai deungoe lé tarok lé enteuk kan, walaupun teuk lapan gorok tiga beureutoh hai model budé tanyoe kan. Hai tamaklum tanyoe, péng-péng, hana sép beulanja tanyoe nyan. Nyang dudoe teukoh ni beurah-beurah tanyoe, nyang inan ka cukup icah keu. Amdeh teukoh keu telepon nyang ku putéh, peugah banyak beurah bak droen, "Kèe kutéb péng ya Aceh bloe budé. Kèe kutéb péng ya Aceh, mantong nan-nan kèe ureueng kutéb péng. Sampai lhèe goe belum teupot kèe pih plueng ilét likot peutus." Nyan teuku peugah meunoe tang ka kuat peurayeuk droe ku. Lôn kutéb péng, tapi beu demi Allah beuh, meusiribèe rupiah hana kutarek péng nyang keuneuk pajoh. Geuwasit lé ureueng syiek lôn, nyai ka keureuja ka, ka keureuja keu peujuangan beuh, 1000 rupiah kacok péng nyang kupeuhareuem donya akhirat. Meunyoe sempat kapajoh, bèk lé kapeugah lôn yah keuh. Nyan ureueng syiek lôn. Péng bak lôn meuikat-ikat lôn, lôn kutéb bak ureueng kaya, tujuan untuk bloe budé. Makanya tem jika keunan pakai icah that. Hana lé keukuatan nyoe ka leumoh that ureueng syiek lôn. Neubayang mi. Leubeh lom tateumakot nyoe keu peujabat, atasan. Keu Allah ka kureueng. Nyoe keuh nyoe meupireue jôk-jôk iman. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang kureueng beulanja, nyang kureueng iman na lipéh sangén ku kan, dimanfaatkan. Maka sering saya sampaikan, hati-hati geutanyoe ureueng syiek nyang na di Aceh, ya. Nyan si catok brok nyang ka itamong Kristen, aneuk Bireuen nyan, aneuk Bireuen nyang ka itamong Kristen nyan, nyan kon hana buet jih. Ét malam nyoe jih mantong ikeureuja. Nyang bunoe ka beredar lom video i catok brok nyan. Teungoh ipajoh si bui. Ya Allah, brat jôk-jôk ulok-ulok. Nyan teungku meunyoe di woe Aceh, beu demi Allah, hana payah roh droen, kujeuet koh takue, haleue darah nyang geulanteue. Ipajoh si bui dengan mengucapkan, "Subhanallah, Masya Allah." Kan cukup maram jadah kabur. Jih ibi buet teungku, neupatéh bèk haba lôn beuh. Jih ibi buet lé Yahudi, lé Nasrani, ibi buet untuk merekrut sebanyak-banyaknya anak-anak muda keturunan Aceh. Han neupatéh. Uroe nyoe pantang teulat silangkah saboh glah rui teungku, na'udzubillah. Ha, keu dalil le that termasuk meninggalnya alim ulama meutai-tai meutai-tai. Nyoe dalil tu. Dalil keu Aceh keuneuk anco. Maka lôn teuingat lôn, peusan dari ureueng syiek tanyoe i Blang Bladeh kan, Allah yarham, Abu Tu. Pun neupeugah lé Abu, ya, beliau asai neusampaikan, tausiah, nasihat dalam pengajian, tetap kalimat yang tidak pernah beliau lupakan, hati-hatilah tetap terhadap pendangkalan akidah. Paleng yo Abu aneuk-aneuk Aceh nyoe jipeukaphé singoh. Nyoe sabe-sabe teuingat seolah-olah deuh lam pandangan beliau, deuh ukeue nyoe ineuk peukaphé aneuk-aneuk Aceh. Bah uroe nyoe kan ka jalan. Uroe nyoe kan hana, na, cuman hana deuh sagai mubalot. Tiba masa mereka bekerja teungku, le pasukan awaknyan ngon pasukan nyoe. Bahkan dan neupeugah lé Abu eunteuk ureueng Aceh nyang poh ulama. Kon ulama mantong ipoh watèe ka trok bak masa nyan. Yah ngon ma ipasoe lam pang teungku. Na'udzubillah. Makanya jaga, didik aneuk-aneuk geutanyoe. Uroe nyoe tadidik keudroe teungoh ék teungku, seumpom bak dayah. Jak jok bak dayah keudeh, bèk kawoe kah. Memang brat. Tanyoe pisah ngon aneuk memang brat. Tapi leubeh gèt brat jinoe teungku daripada malèe ukeue teungku. Malèe ukeue aneuk geutanyoe, keuturonan geutanyoe ka meusaboh droe ngon Yahudi. Na'udzubillah ya Allah. Nyoe meunoe peugöt mi. Makanya lambat laun perlahan, perlahan Aceh ini, Aceh ka ikuasa lé gob, neupatéh bèk haba lôn. Aceh ka ikuasa lé gob. Tabai lôn ka lôn kupeugah. Ka lôn kupeugah. Meunyoe han berhasil pemimpin geutanyoe kali nyoe, bèk neumeulumpoe Aceh nyoe akan jaya, hana lé, hana lé. Nyoe terakhir. Terakhir bak jaroe gobnyan. Gobnyan dasar panglima, nyang mat Indonesia pih panglima awai teungku. Panglima Kostrad, Kopassus. Nyoe pih panglima GAM, sama-sama panglima. Nyoe dua geukeureuja keras teungku untuk kemaslahatan Aceh, cuman lôn khawatir. Ha? Lôn meulakèe sabe bak Allah, bèk sampai beuh, bèk sampai. Deuh, deuh. Ya Allah, ya lôn. Karena hanjeuet tapeubuet leubeh keu Aceh. Kon hana gèt gobnyan. Aneuk baroesa geupeunikah aneuk geuh hana geupakèk jilbab idéh Malaysia teungku kan. Iseup lé bansa geutanyoe, assalamualaikum. Aneuk Mualem hana pakèk jilbab ipeukawen kiban peumimpin Aceh inoe. Minta ada siapa nyoe? Bangai lôn peugah. Jinoe, maaf ya, maaf. Aneuk geuh nyan geupeunikah di Malaysia, hana pakai jilbab, ipeugah kan, na jilbab meupuncup ilikot kan. Gabuk tanyoe Aceh taseueb ma-ma gob idéh Teungku. Neupike lé droeneuh nyang hadir idéh hana tokoh agama? Nyang hadir bak pernikahan nyan hana tokoh agama, kutém bak droeneuh? Peureulée awak jak ngon tiket free. Kop jai, peue han jeuet peugah? Bék neupeugah buet droe ngon hal-hal bangai lagée nyan, Teungku. Nyang na neutamah desya teumpat lakée meu'ah na. Jinoe bak neubeudôh neuhujat abéh-abéh buet kan, peue tra untông. Ilôn sayang keu droeneuh, kon kuat bela sinyoe, kon kuat bela sijih. Lôn peugah Aceh nyoe bék lé gabuk. Idéh nyang hadir kop jai tokoh-tokoh agama, pakon han jeuet pingat that idéh. Na nyang peulikot jadual seumeubeuet inoe. Jadual seumeubeuet, dop, dop, penting beurangkat, penting that, penting that. Mubuet laju. Eunteuk teungoh geutegur lé Allah nyang keubarun teupeue droeneuh. Han jeuet that béh kupeugah nyan, keu icah ulôn teuk. Umi, joi tanyoe hana tathée kan? Hana tathée, cit meunan putaran neupeugah lé Allah, hana tathée-thée. Ih, ka Rajab tari, ih, ka Syakban tari ko, jika Ramadan lah. Padahai kan nyang tateupeue nyoe barosa ban tapuasa, Teungku. Barosa ban tapuasa nyoe. Ih, kok ka puasa lom, kon cukôp cepat ka putaran. Maka jih bék lalée taminta desya, bék minta desya lalée, Teungku. Oh, ka memang meunan. Tak kalon di sampéng-sampéng nyan tho-tho dum na goe nyang hak beurhak tegur. Uroe nyoe, Teungku, masalah wali agama di Aceh. Nyoe bék-bék usaha tawét-wét keudroe di nyoe. Ha, tawét-wét peugah-peugah peue galak keudroe tu. Ngon masalah wali agama mantong ka meutamah parah lom di Aceh. Ibeudôh po nyoe ipeugah han jeuet nyan wali agama. Ibeudôh pihak blah deh, tho ti kuboh kah. Kon buet nyan, nyang ka kon buet nyan. Artinya semakin na pemimpin nanti takalon ukeue nyoe bukan semakin bisa menyelesaikan masalah. Kok bertambah-tambah masalah? Masalah yang kana tidak bisa selesai, kok bertambah masalah yang baru? Ini harapan. Ya, kita mohon kepada pemimpin Aceh, tolong selesaikan. Satukan para alim ulama, ini tugas pemimpin Aceh. Ukeue, meunyoe na peureulée Aceh keu gét, Teungku beuh. Meunyoe peureulée Aceh nyoe na lom keukuatan lagée dilée jameun ka, nyang ka peusaboh alim ulama. Meunyoe ulama ka meusaboh, insya Allah kita nyang masyarakat siat na payah tanyong. Nyoe adalah poin-poin nyang peureulée tapeutik nyoe. Bék ngon gara-gara nyoe Abuya Amran keu wali agama ka panas nyoe han cocok ka begini gitu, nyoe pulan. Hai, tatanggong jaweueb bahasa nyan, Teungku. Meunyoe neupeugah droeneuh pat neudong, ilôn teutap sampai bak malam nyoe lôn dong bak peunutoh Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Allahumma fir lahu. Sampai maté, Teungku, nyoe kon lôn genggam, lôn gigeueng ngon gigoe, lôn uet, lôn ba maté peutuah Abu Tu. Peue nyang ka lheueh geusampaikan bak lôn nyang keu nyan nyang lôn amalkan sampai malam nyoe. Han lôn geusé, Teungku. Karena gohlom na lôn eu leubeh ulama, Teungku, leubeh daripada beliau nyan lôn eu, gohlom lôn teumé, gohlom lôn teumé, kon hana. Maka lôn teutap lagée peunutoh beliau. Alhamdulillah, ya Allah. Neukalon mi, nyoe ka hana teutek ka lam Syakban. Lam Syakban, watée hana treb, barosa ban abéh 30 Rajab. 30 Rajab, ka lam Syakban geutanyoe. Syakban, tiap-tiap ka Ramadan. Maka umi yang berbahagia, biuk sapo mantong biuk-biuk sapat mi, lam Syakban nyang peureulée neuingat, nyang peureulée that-that taingat, lhée malam. Malam ke-13 buleuen Syakban, malam ke-14 buleuen Syakban, malam ke-15 bak buleuen Syakban. Dua malam, 13 ngon 14, Nabi geutanyoe mi tiba-tiba neubeurangkat teungoh malam tanpa pemberitahuan kepada istrinya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Hana neubi thée, neubeudôh teungoh malam gadôh. Tapi neuteupeue lé Aisyah ban jaga neuh ban neukalon Nabi hana. Nyang namun Aisyah hana geulisah, hana teumakot droeneuh nyan. Watée malam ke-13, hana teumakot. Malam ke-14 hana teumakot cit. Malam ke-15, malam ke-15. Lagée nyan neukalon hana Nabi teungoh malam. Meunyoe bahasa geutanyoe meugeudub-geudub jantong. Teuka keugeulisahan dan rasa khawatir Aisyah, maka neubeudôh teungoh malam. Teuingat Aisyah, nyoe peue Rasulullah ka neuwoe bak Saidina Ali. Maka neubeudôh lah Aisyah mi, neujak keudeh bak rumoh Saidina Ali dan rumoh Fatimah. Ya, trok keudeh. "Assalamualaikum." Tentu saja kan ka neuistirahat kan keluarga droeneuh nyan. Neubi saleuem sampai padum-padum geuh. Yes, pembayaran berhasil. Pinjaman ini beneran laris banget. Lu ngomongin apa sih? Pinjamin dong, iya. Neudeungoe lé Fatimah. Neupugoe suami droeneuh nyan. "Suami lôn, neusi peudeungoe keuh? Lagée su bunda tang i luwa." Neubeudôh Saidina Ali ban neupeudeungoe. Nyoe nyang suara bunda. Tabeudôh yak putra na mantong teungoh malam. Malam ke-15. Dalam buleuen nisfu, dalam buleuen Syakban, malam nisfu ya. Neubeudôh Saidina Ali, neubeudôh Fatimah, neubuka pintoe. Watée neubuka pintoe, neukalon wajah Aisyah geulisah, gée ureuëng teumakot. Neutanyong lé Fatimah, "Bunda, pakon teungoh-teungoh malam neujak keunoe, Bunda? Putra na, Bunda? Lôn kalon lagée ureuëng teumakot droeneuh." "Ya, malam 13 ya, dua malam ka u likot ayah gata tiba-tiba neujak, hana neupeugah teupeu bak lôn. Tapi lôn hana teumakot teupeu pih. Malam 14 lagée nyan cit. Beuklam, nyoe malam nyoe, ban lôn kalon hana ayah gata di sampéng lôn, maka teuka teurasa teumakot. Lôn yo takot peue-peue teujadi ateueh beuliau, maka lôn jak keunoe nyang lôn neuk tanyong bak gata, peue memang na neudam sinoe Rasulullah? Neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, hana keunoe." Neukheun lé Fatimah, "Bunda, kadang ayah neuwoe bak bunda nyang laén?" "Hana." "Pakon jeuet neujaweueb hana, Bunda?" "Karena Rasulullah itu sangat menghormati saya. Ya, Rasulullah sayang that keu lôn, walaupun beliau yaitu ada poligami lah ya, bahasa tanyoe poligami. Tapi Nabi watée neuneuk woe keudeh neubi thée. Walau lôn nyoe brat that cemburu," kata Aisyah, "tapi Rasulullah tetap neubi thée bak lôn, ya, menghargai saya. Tapi nyoe hana neupeugah sapeue, maka lôn teumakot. Apakah nanti ada ancaman di luar sana? Karena musuh beliau semakin banyak. Maka karena teumakot lôn jak keunoe," kata Aisyah. Siat Saidina Ali, imaén laju pikiran. "Bunda, malam nyoe buleuen Syakban malam keupadum nyoe?" Nyan neutanyong lé Saidina Ali. Neukheun lé Aisyah, "Bék salah lôn malam ke-15, malam nisfu Syakban bak malam nyoe." "Alhamdulillah," neukheun lé Saidina Ali karamallahu wajhah, "Rasulullah ka lôn teupat." "Pat Ali, pat Rasulullah?" "Bunda, teunang. Inoe tajak sama-sama tajak kalon bak teumpat nyan," ya kan? Teungoh peugah nyan, teungku, neubeudôh Saidina Hasan dan Saidina Husain juga terbangun. Artinya, Aisyah radhiyallahu anha, Saidina Ali, Fatimah, Hasan, Husain, limong droe aneuk manusia, teungoh malam. Teungoh malam beurangkat menuju bak teumpat Nabi tu. Nabi, teungku, teungoh neusujud bak saboh teumpat nyan, teungku, teungoh neusujud nyan jibeudôh cahya keudeh u langét. Dari kejauhan neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, Bunda na neukalon cahya putéh jih?" "Oh, nyoe, nyoe Ali, nyang keu nyan cahya daripada kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neujak teuk ureueng nyoe, teungku. Seumaken toe, seumaken toe, seumaken toe, Nabi posisinya teungoh neusujud. Teungoh neusujud, neurôk ie mata, neulakée keuampunan bak Allah keupada geutanyoe, keu geutanyoe umat. Neujaklah limong droe aneuk manusia bunoe, teungku, keunan neuhampirilah bak teumpat Nabi teungoh neusujud. Teungoh neusujud, tiba-tiba gesekan sendal Aisyah neuthée Nabi. Nabi neukalon u sampéng. "Aisyah, peue buet keunoe?" "Ya Rasulullah, lôn lakée meuáh. Bukan berarti saya membuntuti anda. Kon berarti lôn mata-matai droeneuh. Hanya saja rasa kekhawatiran itu tumbuh. Dua malam nyang ka u likot lôn hana komen sapeue. Tapi malam nyoe, lôn luak seutôt droeneuh bukan apa-apa, bukan karena cemburu, tapi karena teumakot. Takot droeneuh diculik, takot jipoh lé Quraisy-Quraisy nyang dipat i luwa, ya kafé-kafé Quraisy yang memusuhi anda. Dengan kekhawatiran tersebut, lôn jak bak Saidina Ali luak tanyong. Maka Saidina Ali pun neuba lôn keunoe, meunan ya Rasul." "Peue teuma ya Rasulullah, pakon neumoe droeneuh? Peue na diancam lé kafé Quraisy nyan? Peue na ineuk poh droeneuh?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Aisyah, peue tuwoe gata bak malam nyoe? Lôn lam teungeut trok malaikat Jibril neujak pugoe lôn. Neupeugah lé malaikat Jibril, 'Muhammad, beudôh. Allah neupeurintahkan bak lôn neujak pugoe gata. Neuleueng dua boh paleuet jaroe untuk neumeulakée keuampunan keupada Allah. Nibak malam nyoe, hai Muhammad,' kata Jibril. 'Muhammad, bak malam nyoe Allah neubuka ubena pintoe langét. Allah memberikan pembebasan kepada manusia seluruhnya, termasuk yaitu umatmu yang lebih aula. Muhammad, maka nyoe kesempatan gata, lakée bak Allah untuk neubri keuampunan kepada umat gata.' Maka hai Aisyah, dengan karena nyan lôn beudôh lôn jaklah bak teumpat nyoe, lôn teungoh lôn meudoa bak Allah. Aisyah, neubantu lôn meudoa." "Lôn bantu ya Rasul." "Nyoe, tabantu sujud. Tasujud bak malam nyoe Aisyah, talakée bak Allah. Ubena ibu-ibu, para wanita bak malam nyoe di kalangan umat lôn, biar mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala." Aisyah pun sujud mi malam nyan. Neukheun bak Saidina Ali, "Ali, gata tabantu lôn tasujud." "Gét ya Rasul." Tasujud Ali talakée bak Allah, ubena ureueng agam di kalangan umat lôn, malam nyoe beuneubri keuampunan oleh Allah, termasuk para-para pemuda semuanya. Neusujud Saidina Ali. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, aneuk lôn, tasujud nyak malam nyoe tabantu ayah, tabantu ayah." "Peue lôn lakée ayah?" "Tasujud gata Fatimah bak malam nyoe, talakée bak Allah. Ubena aneuk-aneuk dara di kalangan umat lôn, malam nyoe beumeurumpok keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hasan, Husein, gata cucoe lôn nyak, keunoe nyak, keunoe. Tasujud meudoa." "Peue lôn lakée, kakek?" "Tameulakée bak Allah, ubena na aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet, nyan aneuk miet nyang na di ateueh rhueng donya di kalangan umat lôn, malam nyoe beuneubri perlindungan oleh Allah dan keampunan kepada orang tua mereka." Coba kita bayangkan. Rasulullah, Saidina Ali, Aisyah radhiyallahu anha, Fatimah, Hasan, Husein, nam droe aneuk manusia teungku meutuah, malam nisfu Sya'ban neusujud neulakée keuampunan daripada Allah untuk geutanyoe umat. Nyoe teuh tapeugah nyoe weueh teuh mi meutuah, tanyoe pat. Malam Jumat baroe seluruh Indonesia, seluruh Aceh itu melaksanakan salat sunat tasbih untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe pat teuh malam nyan. Oke lah, neupeugah droeneuh, kamoe inoe na cit Teungku, kamoe yah ngon peurumoh, lakoe ngon peurumoh, nyoe na meuyak seumayang kamoe jak ngon lakoe meu meunasah. Aneuk geutanyoe pat malam nyan? Peu kheueh aneuk nyang inong, Teungku, maaf. Peu kheueh aneuk nyang inong teungoh imeum agam, atau nyang agam teungoh imeum inong, soe po tanggong jaweueb? Tanyoe seulaku ureueng chik teungoh taklik, tamoe tarok ie mata bak malam nyan talakée keuampunan daripada Allah. Tapi neubayangkan aneuk geutanyoe beurada dalam leumbah keumaksiatan bak malam nyan, mi meutuah. Karena kurangnya kontrol daripada kita orang tua, maka malam-malam yang mustajabah, kita biarkan mereka dalam bergelimang dengan kemaksiatan. Nauzubillah ya Allah, summa nauzubillah. Ureueng chik lôn, dum Nabi dan keluarganya turun tangan tu untuk memohon keampunan, karena itu merupakan malam pembebasan. Bèk lé inoe na seumayang tasubeh, mi. Malam Baraah. Meunyoe i Aceh Baraah payah takheun. Bab nyoe Baraah nyang malam peuet hana soe tuwoe. Teutap ingat, teutap ingat. Neujak lah bak malam nyan, mi, nyan seumayang mugreb, seumayang mugreb nyan, iazan mugreb, itamong keupada malam nisfu, nyan malam nyan Allah neupeurintah malaikat neuyue kot ubena amal perbuatan manusia. Buku catatan amal neupeuék keudéh bak Allah. Ya, ban tanah neubi pembebasan. Bukan semua. Memang mandum neubi pembebasan oleh Allah Subhanahu wa Taala semuanya, tapi tidak semua dimaafkan dan diampunkan oleh Allah. Ada pengecualian di antaranya. Hana mandum, hana mandum, abang. Ha? Di antara sekian banyak, Teungku, na desya, Teungku, nyang hana geupeuampon bak malam nyan. Yang pertama, tadeungoe sama-sama, Teungku. Yang pertama, dosa syirik. Nauzubillah. Kiban makna syirik, Teungku? Tanyoe tapatéh na Allah, tanyoe taseumah Allah, tapi na nyang laén taimbangi dengan kekuatan Allah, dengan kuasanya Allah. Nyoe syirik, Teungku. Mantong tapatéh ata-ata laén. Hai, walau secara bahasa keudéh lagée tanyoe jieb ubat, lagée tanyoe jieb ubat, ya. Lheueh kujieb ubat bunoe puléh ku aju, nyan hana geukategori, Teungku. Beh, karena tanyoe na tameugantung bak iman. Han langsong kalimat, Teungku. Na geukheun lé ureueng nyan payah tapeuduek keudéh, neubi lé Allah. Nyan teukeudi hana roh ngon kalimat nyan, pun geutanyoe gohlom roh dalam kategori syirik. Hana roh, karena tanyoe iman, Teungku. Tapeulara ibadat sebagai manifestasi iman, itu diiringi, Teungku. Maka kalimat nyan han rhot u luwa, teutap u dalam roh geutanyoe kalimat. Tapi na bahasa-bahasa laén, maaf, di Aceh, maaf, maaf that-that, di Aceh mantong na, Teungku, sie ulée keubeue. Tiek u laôt, mantong na. Bèk lôn peugah teumpat teuka. Ya, mudah-mudahan nyoe ka jeuet neuubah. Syirik, Teungku, syirik. Ipeugah lé awak nyoe, "Teungku, pi kamoe hana niet meuh." Hana peureulèe niet nyan. Hana peureulèe niet, Teungku. Nyan tapi nyan keupeue nyan? Nyan kan takbi peungkot keunan, takjok keu Iblih tu. Na teuingat masa Saidina Umar jameun, watèe ié krueng, Teungku, tho, tho ié krueng Sungai Nil nyan, itu metro, Teungku. Kiban cit barô trok ié, jok aneuk gadih saboh keunan. Persembahkan keu Iblih, barô ijak ié nyang keunan ipeungeut, Teungku, ipeulabo jok-jok akidah. Neutuléh surat sikrek neujok, ya, jok bak utusan, neusampaikan keudéh, neubacakan di sampéng krueng nyan, Teungku, dengan izin Allah teubiet lom ié. Ngon surat Saidina Umar takat. Bèk lé tapeulahé keusyirikan, Teungku. Syirik nyan han geutung, han geutung, malam nyan han geutung. Meunyoe han geutung ho geuba, Teungku, enteuk tapeugah, nyang han geutung nyan ho geuba. Itu yang pertama, dosa syirik. Mantong na keunan, kan pernah lôn sampaikan kan? Tanyoe meurunoe tauhid hayeue that, Teungku. Tauhid nyoe hayeue that. Pernah lôn sampaikan cit lam dakwah. Ureueng geupeugöt khanduri, na teuingat? Ureueng geupeugöt khanduri, peuet boh geuteuleumô. Ha? Peuet boh geuteuleumô. Geuundang jamé 3500. Acara khanduri pajan? Uroe Minggu. Uroe Minggu acara. Mulai uroe Sabtu, Teungku, jicôh ujeuen, itreun ujeuen mulai uroe Sabtu, seupôt Sabtu, mugreb malam Minggu, malam Minggu, singoh beungoh Minggu, ujeuen hana piôh-piôh. Mampun tayang droeneuh kan ka idong ié keu rumoh. Di po rumoh idong bak pintoe. Ya Allah, keupeue uroe nyoe neubi ujeuen, neubi singoh? Peuet boh, ya Allah, lôn sileumo. Peuet boh leumo, jamé 3500. Meunyoe hana ipirang ujeuen, payah kupajoh keudroe sileumo, ya Allah. Singoh susah nyan, ka trok ureueng laén, trok ureueng laén. Peue lé susah that droen? Akibat susah lé peuet boh leumo, yum-yum 20 juta. Peuet boh 80 juta yum leumo. Jamé 3500. Nyoe meunyoe lagèe nyoe hana ipirang ujeuen, pane trok jamé nyoe? Geukheun lé ureueng bunoe, "Na peureulèe bri pirang ujeuen?" "Hai peureulèe, kiban cara teuma?" Neucok ilu kolor neutiek cok ubong. Nyan mantong na di Aceh, lôn tanyong bak droeneuh, na pernah teumé? Cok tiek kolor cok ubong ngon idong ujeuen ku, mumang. Hana meutungkat bak Tuhan meusiribèe. Syirik nyan. Syirik. Karena ureueng teungoh gameun meunan ku, hana pike lé terhadap syirik. Nyoe pun na syirik, hana pike. Nyang penting ujeuen nyoe bri pirang. Bèk rugoe leumo peuet boh. Na siat trok peurumoh nyan. Peue geupeugah, ya? Peue geupeugah nyan, meunyoe peureulèe pirang ujeuen, biyeu tiek kolor cok ubong. Geukheun lé peurumoh, "Na kolor droeneuh gohlom kurah di saboh." Tapi beukah likot beu, hana peue? Hana peue, kolor beukah leubeh gèt nyan. Cok lom, dong i luwa rumoh, lakoe-lakoe ngon peurumoh mat kolor nyan dua-dua, peusa dua lom. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, udeh tiek cok ubong. Trok cok ubong, bak ulèe tampông parabola meunan kumat. Nyan model tauhid Teungku, syirik. Ujeuen meuneumeuteh teuh kolor gobnyan gai, ya ujeuen ka peugah haba keudroe kan. Peugah-peugah bak lé ujeuen, peue lé awak nyoe? Hai peugah yue piôh tanyoe, mangat kolor cung nyan yue piôh tanyoe. Hana adab sagai awak nyan ka, hana ituri lé Tuhan. Ka SMS geulanteue kan? SMS geulanteue Teungku, ipeuduek lé geulanteue parabola, rumoh-rumoh pai. Cok. Nyang ka tanyoe Teungku, nyoe selesaikan masalah-masalah. Na goe tempat-tempat pengajian nyang murni ileumèe tauhid, bèk sampai tapeusyirik Allah. Nyoe kon nyoe tapi dipeugah, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah dan bèk tapeusyarikat Allah dengan suatu apapun. Nyoe lagèe nyoe peue barang keu peue Allah. Nyoe lôn meusipak aneuk batèe Teungku. Astagfirullahalazim. Meunoe keuteuntuan Allah. Ya Allah, neupeulara, neujaga lôn. Biuk-biuk Allah, peugah Allah. Bèk bak babah Allah bu laén hai tép. Nyang meunan tanyoe ureueng meutauhid Teungku. Watèe na raseuki, ya Allah, raseuki atra droeneuh kirém. Ya Allah, neubi ya Allah bak até nyoe beuitem syukur ateueh nikmat droeneuh. Beubak Allah meungadu. Watèe hana raseuki, ya Allah, raseuki bak droeneuh ya Allah. Lôn ureueng ikhtiar. Lôn yakin raseuki pasti neubi ya Allah. Biuk bak Allah, bèk beudeumo Teungku. Nyang ikheun lé gob, karena giatnya bekerja maka rezeki itu akan melimpah. Bangai. Kon giatnya meucari raseuki Teungku, na tameutungkat bak Allah. Usaha, usaha aju, tapi meunyoe tamat bak usaha, hana tamat bak keuteuntuan Allah. Ada dum ék tausaha, meunyoe hana geuthok lé Allah, hana. Maka doa, usaha dan doa itu penting. Ya, bèk usaha mantong tanpa doa, bèk doa mantong tanpa usaha, nyan kon cit. Berarti dua-duanya kita iring supaya terlepas, terhindar daripada dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn. Yang pertama dosa syirik. Syirik han geupeuampon lé Allah. Lheueh han geupeuampon dosa syirik, han geutung amal ibadah nyang neupeuék bak malam nisfu Sya'ban. Yang kedua, kahinan. Kahinan, ureueng peulara sihé. Ureueng peulara sihé. Meu'ah. Nyoe, tanyoe tapeugah aturan agama nyoe. Pakon peureulèe taceukat meunoe, karena nanti kan ié ji video nyoe ideungoe lé gob, oh, meunan, baik, karena kesadaran sidroe ureueng, meunan peureulèe nyoe. Kiban ureueng peulara sihé Teungku. Maaf. Jak mubat umpamanya bak lôn. Jak mubat bak lôn. Oh. Ka geuthèe, ka geuthèe, ka geuthèe, ka geuthèe. Iteng lé gob putra geuthèe, mai karat trok, karat trok, karat trok. Ureueng kan mandum-mandum, nyan serius that Teungku, patéh bèk. Kok serius ureueng? Keu lé mai bèk karu-karu. Ah, nyoe rupanya tayue bak mamplam jih. Nyan teugeukheun yue bak mamplam jih, ikak nyan ngon lakoe geujak. Geukheun lé lakoe gobnyan pu, icok, isi dipatéh ju. Geukheun lé lakoe gobnyan, "Ka lheueh kupeugah ngon bijak yue bak mamplam nyang kleu gikah." Ka lheueh kupeugah. Nyang ka geupeugah yue gobnyan gata yue bak mamplam. Si yue bak mamplam nyan cit hana gèt. Keupeue meudaleh keu bak mamplam tu? Nyang keuh nyoe tengok bak hana carông Teungku. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah Teungku, ureueng nyang peulara sihé, ureueng nyang peulara sihé, nyang galak meusaboh ngon Iblih nyang malam